Yuyari. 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 Kawsaypika punllantami yuyarina kanchik. Diospaj shimita alli uyashpa kunanpish yuyarishunchik. Cai runacunaca ñucataca jahua shimillahuanmi yuyarincuna. Shimillahuanmi ñucataca mañancuna. Ashtahuanpish paicunapaj shungupica shujtajtami yuyacuncuna. Ñucata cazunchij nishpapish runacuna mandashcata shujtajcuna yachachishcallatami rurancuna. Tukuykunapuranmi shamunchik, kushichishpa kantankapa Yayitu. Tukuykunapuranmi shamunchik, kushichishpa kantankapa Yayitu. Mushuk kantuta kantashpa shamunchik, kanchata pagui ninkapa Yayitu. Mushuk kantuta kantashpa shamunchik, kanchata pagui ninkapa Yayitu. Tukuy ayllu tukuyllata Yayitu, chikan chikan rimaypipish kantanchik. Tukuy ayllu tukuyllata Yayitu, chikan chikan rimaypipish kantanchik. Shuk shina tantanakunchik kuyaywan, kanta hatuyachinkapa Yayitu. Shuk shina tantanakunchik kuyaywan, kanta hatuyachinkapa Yayitu. Kawsaymanta samaymanta Yayitu, kanchatami yuyarini shunkuwan. Kawsaymanta samaymanta Yayitu, kanchatami yuyarini shunkuwan. Mayta rikpi maypi kakpi Yayitu, amata sakiwankichu llakipi. Mayta rikpi maypi kakpi Yayitu, amata sakiwankichu llakipi. Tukuy ayllu tukuyllata Yayitu, chikan chikan rimaypipish kantanchik. Tukuy ayllu tukuyllata Yayitu, chikan chikan rimaypipish kantanchik. Shuk shina tantanakunchik kuyaywan, kanta hatuyachinkapa Yayitu. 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 Shamupashun imanalla kuyaq Dios bendeciachun. Pagininimi kay tiempota chikanchishkamanta, Yaya Diospaj shimimanta rikushpa yachashpa katingapaj. Kunanka kikinkunawan yuyarisha nini, Yaya Diosta alabanapika may sumak poder tiyashkata. Imashinatik Yaya Diosta alabanaka, ñukanchik kawsaypi imashina kaykunatapish shuktiyachi tukun mushukyachi tukun. Tantanakushka krikkunaka Diosta alabana hawaka achkatami rimanchik. Yaya Diospaj shimi Bibliapipish mandanmi, tukuy samayta aysajkuna, tukuy Dios rurashka wawakuna, mandak Diosta alabaychik nishpa. Ñukanchik Yaya Diosta alabashkanchikmi, ñukanchik munanchikmi kantanata, sumak allitak kantukuna, ñukanchikpish alabashkanchik kantashkanchik, alaja sumak kantukunami tiyan, yuyachik kantukuna, tukuylaya tunukunapi. Shinapish allimi kan alabana shimika imata nisha nishkata alli rikuna, alli yachana. Alabana shimika kallari rimaypika yuyachinmi ñukanchik Diosta pagui ninata, shinallatik ñukanchik payman willanata. Chaytami nisha nin alabana shimika shuk rimaypika. Shuktik rimaypika ashtawanka kay mawka testamentopika alabanaka shuktak shimipika ashtawanka kay mawka testamentopika cantokunata alabana nisha ninmi. Shuk katik shimipika ashtawanka kay alabana shimika kay yuyaykunatami kun. Alli nina, hatunyachina, sumak shimikunawan rimanata nisha ninmi. Kay shimikunata tantachishpaka shukllapi ashayachishpaka nitukunchikmi kay yuyaytami kun. Yaya Diosta pagui nina kashkata, shinallatak payta alli nina hatunyachina kashkata, paylla ñukanchik alabana kashkamanta. Yaya Diosta alabanapak kallari yuyay propósitoka kanmi payta hatunyachina, ñukanchik shunkumanta rimana, paypi kashkata ñukanchik riksishkamantami llukshina kan, shinallatak kay allpapi pay tukuyta rurashkamanta. Paypak ima shina kay caractermanta shinallatak pay hatunta llakishkamanta, paypak ima shina kayta entendishkamanta shinallatak paypak wawakunapakka hatunta llakishpa imallata rurashkamanta shinallatik rurashpa katikushkamanta. Shinapish ñukanchikka allitikmi entendina kanchik Mandak Diosta alabanapika poder tiyashkata. Chaytami rikushpa katishun. Shinashpaka shunkumanta ñukanchik Yaya Diosta alabakpi imalla tukunata rikunkapakka kallaripika rikushun adorana alabanamanta imata nishkata. Yaya Diospak shimipi nin Salmo 156 pi samayta charikkunaka tukuykuna Mandak Diosta alabaychik, Mandak Diosta alabaychik. Tukuy samayta charikkunami Mandak Diosta alabana kanchik. Apunchik Jesucristopish kaytami nirka alabana hawaka. Shina kakpipish Diospak Espíritu yuyachishka shinatak tukuy shunkuwan Yaya Diosta adoranaka kunanmari ña chayamushka. Ñukanchiktaka payta chashna adorachunmari Yayaka munan. Tayta Dioska Espiritumi. Chaymantami payta adorajkunaka Espíritu yuyachishka shina tukuy shunkuwantak adorana nirkami. San Juan 4, 23, 24. Adorana hawaka Mandak Diospish kaytami nirka. Chaymantami hatun Dioska kashna nin. Kay runakunaka ñukataka hawa shimillawanmi yuyarinkuna. Shimillawanmi ñukataka mañankuna. Ashtawanpish paykunapak shunkupika shuktaktami yuyakunkuna. Ñukata kazunchik nishpapish runakuna mandashka shuktak yachachishkakunallatami rurankuna. Isaías 29:13. Ñuka tukuy shunkuwanmi kantaka Diosolopagui nini. Shuktak Dioskunapak ñawpakpimi kantaka salmokunawan kantani. Salmo 138:1. Mandak Diostaka kushikuywan kaparishpa kantankapak shamuychik. Ñukanchik mitikushpa kishpirina hatun rumitaka kushikuywan kantashunchikari. Salmo 95:1. Ñuka tukuy shunkuwan Yaya Diosta alabakpika imatik tukun? Chayta kunan kallarishpa rikushun. Kallaripika Yaya Diosta ñukanchik alabakpika ñukanchik espiritumi hatarin rikcharin nitukunchik. Ñuka almalla imamantatik chaykushpa ñuka shunkupi muspachinkiari Diosta shuyaylla, paytaka alabanaraqmi kani. Payka ñukata kishpichikmi, ñuka Diosmi. Ñuka Dioslla, ñuka almaka llakiwan chaykushkamari. Chaymantami kanta yuyarini. Jordán yaku huchu llaqtamanta, Hermón urkukuna, Misar urkumantami kantaka yuyakunilla. Salmo 42, 5, 6. Kaypimi rimakun ñukanchik wakcha almata rikchachik kashkata. Kikin ñuka llakilla kay tukunchik, ñukanchik wakcha almapi. Shinapish Yaya Diosta alabashpaka hatari tukunchikmi, ñawpakman kati tukunchikmi. Sionpi llakilla kawsakuqkunamanka ushpata shitarishpa purinapak randika sumak kawsayta kuchun. Llaki churanapak randika mishkikllata ashnak kushikuna aceiteta kuchun. Llakilla shunkuwan kawsakushkapak randika hawa churanata shinaka kushikuyta kuchunmi kacharka. Paykunaka Mandak Dios pay sumak hatun kashkata rikuchinkapak tarpushka allitak fukuk yurakuna nishkami kankakuna. Isaías 61:3. Diosta alabanaka ñukanchik wakcha almapi llakilla kakpipish kushichinkami, animachinkami ñawpakman katichun. Katikpika Yaya Diosta alabanaka pay ñukanchikwan kashkata sentinapimi ayudanka. Kashkata rurajkunallamari kantaka alabankakuna. Allita rurajkunallami kanpak ñawpakpika kawsankakuna. Salmo 140:13. Tayta Dioslla, kanta Dios solo pagui ninchikmi, kanta alabanchikmi, kan hatun kashkataka ñallamari rikuchikrinki, runakunaka hatun mancharinakunata kan rurashkatami willankuna. Salmo 75:1. Mandak Diosta alabashpaka yachay tukunchikmi pay ñukanchikwan kashkata. Mandak Diosta alabashpallami ñukanchikka yachay tukunchik payka ñukanchikwantaj kashkata. Katikpika Mandak Diosta alabanaka ñukanchik paymanta ashtawan entendinapimi mirachinka ayudanka. Tayta Diostaka cantashpamari alabasha, hatunmari kanki nishpami alabasha. Salmo 69:30. Mana kashpaka ni tukunchikmi, Yaya Dios ñuka kawsaypi wiñakpika, ñuka llakikuna, ñuka problemakunaka ashayanka fichiyankakunami. Mandak Dioska hatunmi, tukuykuna alabana Diosmi, pi mana yachay tukuypak hatun Diosmari. Salmo 145:3. Kay ratollatik ñukanchik kawsaypi shuk problemapi yuyay tukunchik. Shinapish amatak yuyanki, kikinlla shitashka kunkarishka sapalla kashkata. Yaya Diosmi kanwan kan. Yaya Diosmi shuk propósitota charin. Katikpika, Yaya Diosta alabanaka ñukanchikmanka rikuchinkami, imashina Yaya Dios allichi tukushkata. Chaytaka ñukanchikllaka mana rikuy tukunchikchu. Shinapish Yaya Diosmi yachan imashina allichinata. Ñuka mana rikuy tukushka imashina allichinatami rikuchinka. Mandak David kay shimikunata nin. Chaymanta yuyayta hapinaka ñukapajka yallitik sinchimi karka. Mandak Davidmi kay shimikunata nin. Chaymanta yuyayta hapinaka ñukapajka yallitik sinchimi karka. Kan Diospaj wasiman yaykushpamari paykuna ima tukuna kashkataka yachak chayarkani. Salmo 73, verso 16, 17. Achka kutin ñukanchikpish mana rikuy tukunchikchu Yaya Dios imashina allichina kashkata, imashina kutichina kashkataka. Shinapish ñukanchikka paypi shuyashun, paypi krishun, alabashun, y chaypimi payka rikuchinka imashina allichinataka. Paypak wasi punkuta yaykushpaka Dios solo pagui nishpa yaykuychikari. Paypak wasi kanllapi alabaychikari. Paypak shutita alabaychikari. Alli nichikari. Salmo 100, verso 4 pi kayta riman. Allimi kan ñukanchik huchupi kak runakunapak kawsaypi rikuna yuyarina. Paykunami charitukun shuk allichita. Paykunami charitukun shuk kunashkata, yuyayta kushkata ñukanchik llakikunapi, ñukanchik problemakunapak. Kay ratollatik ñukanchikka ima llaki, ima problemata chimpapurakuy tukunchik. Shinapish ñukanchik huchullapi kajkunami makita kuy tukun, ayuday tukun, imashina chay problemata chimpapurankapak allichinkapak. Yaya Diosta mañashun, ñukanchikman chayshina gentekunata rikuchichun. Yuyaypi charishun, ñukanchik kawsaypi pikuna ayudaypak kashkata, shinallatik ñukanchikpish imashina paykunata ayuday tukushkata. Katikpika Yaya Diosta alabanaka, paymanta allikunata chaskishkata, bendicioneskunata chaskishkata yurinkapakmi ayudanka. Ñuka almalla, Mandak Diosta alli niyari, pay hucha illak Diostaka tukuy shunkuwantakmi alli nini. Ñuka almalla, Mandak Diosta alli niyari, pay ñukapak imalla allikunata rurashkataka shukllatapish manatak kunkarishachu. Payka ñuka millayta rurashkata fichakmari. Ima nanaywan kakpipish alliyachikmi. Paymi ñukataka pambashka sirikunata wakichishpa charikun. Huyashpamari achka allikunatapish hawanpi hawanpi kuwan. Paymari ashtawan allillata kushpa kushichiwan. Chaymantami águila mushuyak shina sinchiraj kawsakuni. Salmo 103, 1 manta 5 kama. Amatik kunkarishun, tukuy allikuna, bendicioneskunataka paypak makimantami chaskinchik. Tukuy kaykunamantaka Yaya Diosta alabanataka manatik kunkarina, manatik sakirinachu kanchik. Hawanpi hawanpimi Yaya Dioska ñukanchikta bendician ayudan. Katikpika Yaya Diosta alabanaka yuyachinmi rikuchinmi ñukanchikka Yaya Diospaj wakichishkata, Yaya Diospaj cuidashkata ministishkata. Chaypi tantanakushkakunawan parlanakushka jipami makanakunakunawan allichirishka soldadokuna llukshikukpika shuktajkunataka sumak rikunakunawan rurashka churanakunata churachishpa cantashpa Mandak Diosta alabachun churarka. Paykunataka Mandak Diosta hatunyachichik, payka wiñayta huyakmari nishpami cantachun nirka. Paykuna Mandak Diosta alabashpa cantay kallarikpika Mandaj Diosca Judá llajtapi causajcunahuan macanacunaman shamushca Amón runacunatapish, Moab runacunatapish, Seir urcumanta shamushcacunatapishmi paicunapurallataj chapanacushpa huañuchinacuchun churarca. Chaimantami paicunapurallataj caishuj chaishuj huañuchircacuna. Segunda de Crónicas 20, 21, 22. Yaya Diosta alabanaca ñucanchijtami huaquichinga, ñucanchijtami ayudanga, ñucanchijpaj randimi Yaya Dios imatapish ruranga. Mandaj Diosca muyundijta pircashca shinami, ñuca escudomi, ñuca shunguta paipi churajpimari quishpichihuarca. Chashna ñuca shunguta cushichihuashcamantaca, ñuca rurashca cantohuan paita cantacushallami. Salmo 28, 7. Tucuicunami ministinchij, Yaya Dios ñucanchijta huaquichichun, Yaya Dios ñucanchijta cuidachun. Shinashpaca amataj cungarishun, paita pagui nishpa alli nina alabanataca. Tucuicunallatajmi ministinchij, Yaya Diospaj ayudata, Yaya Dios huaquichichun, Yaya Dios ñucanchijta quishpichichun, ima llaqui, ima problemacunamanta. Shinashpaca ñucanchijca amataj saquishun Yaya Diosta alabanata, ima punllacunapi, ima llaquicunata chimbapuracushpapish. Catijpica, Yaya Diosta alabanaca ñucatami quishpichin, shinallataj pungucunatami pascanga. Chashna rurajpipish, chaupi tuta shinatami Pablohuan Silashuanca caishuj prezucuna uyajta Taita Diosta mañashpa alabashpa cantacurcacuna. Ñapish manchanayaj allpa chujchui jatarijpimi, carcelca ucu callari rumicunamanta traciashpa cuyurirca. Chaimantami tucui pungucunapish pascarirca, prezucunata huatashca cadenacunapish tucui cacharirircami. Hechos 16, 25, 26. Chashna cajpica, amataj saquirishun Yaya Diosta alabanata. Tucui shunguhuan Diosta alabashpaca, tucui caicunatami ricui tucunchij ñucanchij causaipi. Mira cuán bueno es, cuán delicioso es habitar los hermanos con mi Señor. Mira cuán bueno es, cuán delicioso es habitar los hermanos con mi Señor. Deja que Él viva en tu vida para que Él guíe tus caminos. Deja que Él viva en tu vida para que Él guíe tus caminos. Alabar todos juntos, un solo sentimiento, porque allí el Señor nos bendecirá. Alabar todos juntos, un solo sentimiento, porque allí el Señor nos bendecirá. Tendremos vida para siempre, aunque este mundo se acabará. Tendremos vida para siempre, aunque este mundo se acabará. Alabar todos juntos, un solo sentimiento, porque allí el Señor nos bendecirá. Alabar todos juntos, un solo sentimiento, porque allí el Señor nos bendecirá. Tendremos vida para siempre, aunque este mundo se acabará. Tendremos vida para siempre, aunque este mundo se acabará. Tendremos vida para siempre, aunque este mundo se acabará. Tendremos vida para siempre, aunque Diosta alabanaka mana yankachu kan. Achkakunapak Yaya Diosta alabanaka yanka shinalla rikurin. Shinapish rikushkanchik kunan Yaya Diospaj shimipi, Kikin ñuka tukuy shunkuwan Diosta alabajpika, imakuna tukuy tukushkata, paktay tukushkata. Shunkumanta Diosta alabanaka, ñuka wakcha almatami hatarichinka. Chaykushka shina, desanimarishka shina kay tukunchikchari ñukanchik wakcha almapi. Yaya Diosta alabanami hatarichinka, kutinllatik kikin ñuka, Yaya Diospi crishpa confiashpa ñawpakman katinkapak. Shinallatik Yaya Diosta alabanaka, pay ñukanchikwan kashkata ama kunkarinkapakmi. Chaymi kikin ñuka Yaya Diosta alabana kanchik. Diosta alabashpaka yuyaytami hapishun mana sapalla kashkata. Ima problema, ima llakita apakunkichari, sinchi punllakunapichari kanki, shinapish Diosta alabashpaka kikinka yachak chayankimi, payka kanwan kashkata, mana sapallachu kanki. Yaya Diosta alabanaka, kikin ñuka mana rikuy tukushkakunatami rikuchi tukun. Yaya Dios imashina allichi tukushkata. Yaya Diosmi yachan imashina allichinata. Kikin ñuka mana yachanchikchu, mana rikunchikchu, imashina chay llakita, imashina chay sinchi punllakunata apashun, imashina chay llaki punllakunamanta llukshinataka mana rikunchikchu, amsa shinami kan. Shinapish Yaya Diosta alabashpaka, rikuy tukushunmi, Yaya Diosllatik ñukanchikman shuk achik ñanta rikuchishkata. Payllatakmi ñukanchikmanka rikuchinka, imashina allichinata. Katikpika Yaya Diosta alabanaka ayudanmi, ñukanchikka amatik kunkarichun, Yaya Diosmanta allikunata chaskikushkata. Hawanpi hawanpimi bendicioneskunata chaskikunchik hapikunchik. Diosta alabanaka ayudanmi, amatik kunkarishpa, pagui nishpa kawsankapak. Katikpika Yaya Diosta alabanaka, ñukanchikmanka rikuchinmi, Yaya Diospak ayudata ministishkata. Yaya Dios cuidachun, Yaya Dios wakichichun, Yaya Dios makita kuchunmi ministinchik, punllanta ñukanchik kawsaypika. Kay pachapika, llakikuna, problemakuna, sinchi punllakuna chawpipimi kawsakunchik. Chaypimi ministinchik Yaya Diospak ayudata. Ñukanchik mandak Diosta alabakpika, payllatikmi ñukanchikta mitsankapak shamunka. Payllatikmi ñukanchiktaka ima llakikunamanta wakichinka, cuidanka, ayudanka ñawpakman katichun. Shinallatik tukuripika, mandak Diosta alabanaka, ñukatami watashka shina imapi kawsakunmanta kacharichi tukun, shinallatik punkukunata paskanka. Shinashpaka rikunchikmi, Yaya Diosta alabanaka may valik kashkata. Mandak Diosta alabanaka kantanatapish yallimi kan. Ashtawantikka mandak Dioswan ñukanchik shuk tupanakuyta charinami kan. Mandak Diosta alabanaka kantanata yachanatapish yallimi kan. Ashtawantikka mandak Dioswan shuk tupanakuyta charinami. Pay imallata ñukanchikpak rurashkata riksishpa yuyarishpa, shinallatak chaymanta tonokunawan musicawan kushikushpa, ñukanchik shunkupi ñukanchik kawsaypi shuyana yuyaywan huntachishkamanta. Kay shina alabashkatami Yaya Dioska munan, Yaya Dioska chaskinka. Diosta alabanaka ñukanchik Yaya Dioswan apanakuypimi wiñachinka sinchiyachinka. Diosta alabanapika podermi tiyan. Chaymanta tukuy shunkuwan punllanta Diosta alabashpa katishun. Imashina punllakunapi charikanchik, manachari Yaya Diosta alabana munay tiyan, llakikunawan problemakunawan kashkamanta, mana kashpaka manachari tiempota charinchik Diosta alabankapaj. Shinapish rikushkanchikmi may valij kashkata Yaya Diosta alabana, poder tiyashkata Yaya Diosta alabanapi. Tukuytaj tukuri punllakunapika Yaya Diospaj puebloka Yaya Diosta alabankapajmi tantanakunkakuna. Tukuy Yaya Diospaj pueblomi tantanakushun Mandak Diosta alabankapaj adorankapaj. Ña mana tiyankachu huchamanta maldición. Ashtawanpish Yaya Diospaj ñawpajpi, Jesucristopaj ñawpajpika, pay akllashka, ashtawanpish Yaya Diospaj mandanapi, shinallatik Cristo Jesús mandanapika, pay akllashkakunami servishun. Chaypika huchamanta Dios mana alli nishka kanaka ña mana tiyankachu. Tayta Diospajpish, Malta Ovejapajpish, hatun tiyarinakunami chaypika kanka. Paykunata sirvijkunallami payta sirvinkakuna. Apocalipsis 22:3. Huchapaj maldiciontaka anchuchishkami kanka. Mashnalla Mandak Dioswan kajkunami, imapi mana pandarik mandajkunapaj hatun mandaktaka wiñay wiñaypaj alabankakuna. Uyashkanchikmi kay nishkata. Kay allpapi ñukanchik Yaya Diosta adorana alabanaka shuk ensayo allichirinallami kan, prepararinallami kan. Chayka Mandak Dioswan wiñay wiñaypajmi kanka. Shina kakpika punllanta kikin ñuka shunkumanta Diosta alabashpa kawsashun katishun. Y chaypimi rikuy tukushun Yaya Diosmanta tukuylaya allikunata. Dios bendiciachun. Uyashkankimi yuyari. Ashtawan yachankapajka killkay. Correo electrónico misionchasqui@gmail.com. Yuyari, shunkupi Cristota charishpaka Tukuytami charinki. Pay illajka imata mana charinkichu.